Come on, guys. Welcome back to the YouTube channel. And kama nasi hapa ndi comrade Cliff Chinyama. Ndithu afuna ayankhulepo pang'ono za zomwe zachitika leloli pamene ndithu Achakwera Teargas, awatha Teargas kwambiri. So, muli monse mmene aliyesani maganizo ake mmene angaganizira. Okay, akuganizira amwete. Ana malomba ayankhula kunena kuti ngati ndine wachipani anena kuti guys aujeni MCB asayiwale kuti ali out of power, right? Kapena ali out of government. Asamazitenge benga kuti ali kalimo ndi mphamvu be ndi sikuti azikhala busy mapangisa, so iwane atero kumansa na kuti ngati simunatenge clearance kuchoka ku police ngati kuti kwauza polisi kuti tikhandi kuyenda komanso tikhalanso ndi kupita ku council ku city kuja ku city kukatenga chilolezo kuti tipanga zimene zaso. So atenga timatenga zimenezo ndikuti zimene makumana zokunseuzo ndikuti you deserve it atero Shadrack na Malomba. Mwini mwake anthu mwayiwala tifuna tikuwuzeni kuti pang'ono MCB inapanga zinthu anthu misonkhano amatedzimulidwe ndithu just because kungopanga msonkhano kaya kukamacha kumene kwamachema kumene peaceful demonstrations kunanya marawazi kwanja matizimwa anthu anayipidwa nazo kukhosi kwambiri zimene zicha. So pempho limene soli kupita ku chipani cha DPP chona kuti osatsatira MCB zimene ankapanga zicha. You understand? Osatsatira zimene ankapanga zicha yayi chifukwa sipaoneka kusiyana. Pawazoneka ngati MCB apanga zokhapa anthu Teargas chani then DPP zibanga zomwezo then sirona kusiyana kwena kulikonse. Pakuyenera kukhala ndi two line. Pakuyenera kukhala kusiyana kuti okay iyi ndi DPP ije nali MCB. Koma zimene zikuchitika apa zomaponyaso Teargas kuti right? So pali njira zambiri mbiri zimene zingagwiritsidwe ntchito kuti zinthu zikonzeke apart from zoti tizionaso Teargas sokachikenaso, right? So guys, Teargas tizifuna and thank you so much. Timveka Cliff Chinyama. Mwaswera bwanji amaranza ngafuna kuliwosa kumene muli lero wa 14 May 2026 tsiku lomwe timakumbukira mtsogoleri woyamba Dr. Hastings Kamuzubanda. Message akufika Cliff Chinyama, mwaona bwanji tsiku la Kamuzude mmene lakhalira. Ena afikaria inditu mwambo wa Malawi Congress Party wathera ndi Teargas mukutipo bwanji. Choyamba nditha kunena kuti Minister of Homeland and Security afotokoza kapena mneneri wa polisi afotokoza china chilichonse chomwe chachitika kumene kuja pamene President wakale Dr. Lazarus Chakwera amafuna kukatani kuti akayale nkhata. So ineyo sindingathe kulankhula kwambiri chifukwa chokuti zifukwa zenizeni zomwe zachitikira kumene kuja zimene zija sindikuziziwa. One ndikuziwa kuti mmanda aja ndi aboma. China chilichonse chimachitika kumene kujako chimayenera kukhala mu ndondomeko. Sindikuziwa kuti Malawi Congress Party anapasidwa chilolezo chonena kuti akatha kusiya nkhata, President Lazarus Chakwera akatha kusiya nkhata pamalo paja. So sindingadutse koseko. Now ndifuna ndibwere ini chenu. Ma advisor
amene mumakhala ndi azisogoleri amene amayendesa dziko lino. Taziyawunikirani azisogoleriwa zoona. Musiyawunikira zoona. Chifukwa chani? Zikuchitika kunozi ndi zinthu zopanda tsogolo. Ani zinthu zochosa ulemu ngati dziko. Zochitisa manyazi. Kupita kukhala mwambo wa boma pa mausoleum paja. Ngati boma inayenera kupanga organize kuitana azisogoleri onse amene alamulira chani kodi? Alamulira dziko lino. Tili ndi Dr. Bakili Muluzi, tili ndi Dr. Joyce Banda, tili ndi Dr. Lazarus Chakwera. Ngati boma linayenera kupanga organize mwambo yonena kuti ayitanidwe anthu amene wawo akapezekepo chani kodi? Akapezekepo pamalopo. Chimodzi mene zinakhaliranso kundatamuja amene uja bingwa malemu bingwa muthalika mzimu wacho use mtendere ni msogoleri wa dziko. Anali msogoleri wa dziko la Malawi. Andi mwambo ngati meneja imayenera kuti anthu a mitundu yonse apangire limodzi osati kuyang'ana achipani. Sili kuziwa kuti kuyitanidwa kumeneku kunachitika. Chifukwa ndikati ndionesese mwambo komwe kunali a minister Alfred Gangata. Silinaoneko Dr. Joyce Banda, silinaoneko Dr. Bakili Muluzi. Chifukwa ndikanena za Lazarus Chakwera ndili namva kale. Kumbali yawo achipani cha MCP analankhula. Andisiti kuziwa ndi zomwe amalankhulazo ndizoona. Koma ngati kwa ine as a Chinyama ndikunena kuti sipanayende bwino. Izizi zizayambisa chipwirikiti dziko lino. Izizi zitha kumagwesa boma pang'ono. Anthu ena ake wina alese akutha kuziwa kuti Malawi Congress Party inalamula dziko lino ndipo anthu sanayikonde. Andi palibe chifukwa chonena kuti muzikakhala kumanena kuti tibweze. Wina alese akuziwa za nkhanza zomwe zinalipo azikwati chanchani. Ndi zinthu zoti sungachiteso kufunsa kumuuza munthu wina aliyense. Koma nanunso kuti muziyenda mapazi nkhati amene wawa ndiye uchitsiru unonso pano. Chifukwa oyipa sitima mutani kodi? Sitima mutengera. Apa mukukhala ngati kuti mukupereka mphamvu kwa chipani chokuti chinafa kale. Kupezeka kwa Minister Alfred Gangata kuyimira president sikungachinge kunena kuti pamene pachapo pasapite ndani kodi? Pasapite azisogoleri ena. Chifukwa chake ulemu unali pamene pachapo wa president amawimirira ndi Alfred Gangata. Olo paka nabwera Achakwera, olo paka nabwera wina aliyense. Guest of honor ndi Alfred Gangata, Minister of Sports. Panalibe kusintha. Sikanangotengera anthuwo kuona kuti ngati akuderera Alfred Gangata kuti sangakhale guest of honor sakanapitako. Andi izizi zikanachitika, sizikanachitika, andi izizi mwinaso anthu akanakhala ndi malankhulidwe ena. Zitakhala kuti apitako moziwumiriza. Koma ngati anthu osanayitanidwe. Lero akonza mwambo wawo. Sindikuziwa kuti mwambo wawo anasatira ndondomeko zili ndi ziti. Koma to be honest, sizinayende. Ma-advisor mukamakhala ndi zakuluakulu aboma. Muziyafotokozera amalawi siwata osamatenga amalawi for granted. Inu yonso ngati ndithu ngati anthu. Nduna, ma-advisor. Amaudindo osiyana-siyana amene muli mbomamo. Tazuzana ndi zinthu zoona. Pano cha sizinayende. Tikupepusa dziko lathu la Malawi. Ndiyeti palibenso chifukwa chokhalira ndi boma lolamula, palibe chifukwa chokhalira ndi boma lotsutsa, palibe anyhow umene timatani kuti timanenera. Chifukwa zinthu zimenena kuti anthu fe tizigwirira ntchito chani kuti tizigwirira ntchito pamodzi. Lazarus Chakwera olo kana tani kana panga za mtundu wani mulamuliro mwake. Koma ni mtsogoleri wakale wa dziko lino. Nchifukwa pamene pajapo sitimaona apolisi akundani kuti akuteteza Lazarus Chakwera. Chifukwa ni mtsogoleri wachani kuti wa dziko lino. Zachitika pamene pajapo ndi zinthu zosamveseseka.
ngati pamene paja panali posafunira kuti amene ajawa yalipo nkhani even olasana nyamuke kazikhalani ndi ma communication mutha kulumikizana kuti koma zomwe muganiza chifukwa wina aliyense amamva ndondomeko ikusanjidwa kumene kuja kuti akachoka pamene paja apita kumene kuja kumosoya kuti akayike chani kuti akayike nkhata Lazarus Chakwera kata panali yoletsa ngati kungotse kuletsa kuna kuti iya zimenezozo zisarani kuti mumayankhulana anthu nonse mukutumikira chani kuti tili ndi aphungu otsutsa boma, tili ndi aphungu a independent, tili ndi aphungu achipani cholamula pali ma communication pamene pajapo. So ndi zinthu zomvetsa chisoni, zinthu zomvetsa chisoni. Nthawi ina mumatha kuwononga chinthu chabwinobwino chifukwa cha machitidwe anu. Ndikunena mobwereza oyipa sitintani kodi sitintengera kuyipa kwa ya Malawi Congress Party wina aliyense akukuziwa sizochitanso kuti ine mupange demonstrate muonese mphamvu kumapanga zinthu ngati zimene zichazo kuna kuti khala ngati kuti kuyipidwa palibe chifukwa chimenechi. Zofowoka za anthu aja Amalawi akuziziwa. So izizi zingoyenjezera kuna kuti Amalawi iso azindikire kufowoka kwa boma lomwe lilipo panoli. Chifukwa zikakhala aja anathana nawo Amalawi akuyang'ana zinthu zomwe zikuchokera ku boma lomwe likulamula pano kuti lilamula mwa mtundu wanji. Monga nalina kale sindingaduse monsemo koma mwina tilankhula kusogoloko timve mbali zonse chifukwa kumbali ya boma silinamve mwatsatanetsatane kuti chikalata chimwe amaonesa Richard Chimwendo Banda anawalolezadi kupanga zomwe iwo amalankhula Richard Chimwendo Banda. So koma ngati sanatero yonje kodi njira yomwe anaona kuti atha kupangira hando zinthu ndi yomwe aonesa pa mosoli ambaja mapulisa ma Teargas mwambo wabwinobwino kodi tamulemekeza kamuzu